Alright, back at it again with a new video, yuh know. Da video, wi a go do a prank pan mi bwoy Gully a watch mi. Wi a do a prank pan Javier, so Flexus waan get di revenge from pan him from video one and him girl. So wah wi a go do? She a go, yuh know, prank him seh she a break up and him likkle luggage dem inna him bag. Yuh see mi, she done pack dem out already, so. Wah mi a go do yah now, so mi a go call him out. It a record, yeah. Mi a go call him out and talk to him and seh, "Yo, dawg, a wah gwaan? Wah mi a hear? Forward over yah somewhere. It's your girl yah. Wah yuh nah hear, dawg?" Yuh see mi? So wi a go do dat pan di bwoy, yuh see mi? And Flexus well waan get dis back pan him, yuh know, yuh see mi? So, alright. So mi a call him out and see wah can gwaan. Hope di dawg nuh drop a ground flat, yuh know. Just get ready fi get di car and ting, yuh know, dawg. Fi carry him go hospital, yuh see mi? Yeah, dawg, but as mi a tell yuh, dawg. Mi soon talk to yuh, mi a go do what? Mi a go talk to somebody. Mi a seh, mi know why, well, mi nuh waan to get inna anything, yuh see, but yuh know yuh a mi nigga, dawg. Yuh see mi, but she a tell mi seh from wah day, dawg, like, I don't know, she a seh, yo, she cyaan keep inna house, yuh loose, dawg, yuh a move too, like, yuh a young youth a roam. Get seh yuh young, yuh know, dawg, but yuh get mi a seh, dawg, like, fi Yuh want, mi cyaan hitch it up inna house, dawg. Man, mi a nuh house man, my youth. You know you can be prosecuted for that. More why yuh haffi put weh dem ting deh, yuh see mi, dawg, and settle down, yuh see mi, dawg. But, oh, yuh, but Yuh haffi move, put it down likkle while. So why yuh mek it look like seh mi nuh settle, dawg? No, dat, dawg, base pon wah she tell mi dis morning, yuh see mi, dawg. Wah she a seh? Di same ting she a seh, she a try keep yuh inna house, dawg. And mi waan go wash out mi ting dem, baller. But she nuh seh she offer fi wash yuh clothes, dawg. From when? Wah yuh mean from when? So mi fi wash di clothes, di man dem weh wi work inna yesterday, dem can wash now. Dem can wash when she a wash. She couldn't know, dem coulda wash yesterday. No, yesterday mi work inna di ting dem and mi go out and ting catch dem. So I just wash, mi just a wash out di ting dem now, dawg. Yuh see mi? So she tell mi, she nah tell mi seh from yesterday still, dawg. From yesterday, dawg. No, dawg, mi just a seh, yo. She a seh, but a from wah day, from wah day a move away, yuh see it, dawg. Like how? I haffi ask her wah she Like how? Wah yuh a talk bout? So wait, mi cyaan bother. Cyaan bother with her, wah? With the relationship, I just waan do mi. Yuh know, dem a run mi by. So just sit dem, cyaan bother. Mi just a tell yuh friend seh mi cyaan bother. Yeah, 'cause mi mek di ting dem come and dem buckler, yeah, yo. Everybody, everybody bring dem inna yard. Like, mi nuh know if mi can talk bout dis now, dawg. Mi nuh waan talk bout nothing. So yuh go, yeah, dawg. Yeah. Just reason bout it, dawg, but so wah, yuh have one next somebody or yuh settle or something, dawg. From last night she a mek it look like seh, yo, Ray, Ray, my youth, like, man a come round yah come a text woman and whatever, man. And she feel like seh, yo, man have a bag a woman, Ray, Ray, my youth. So when youth gwaan like seh dem have a bag a woman, di woman dem nah know, but when yuh is a youth, yuh just cool and easy, so dem just wah, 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 no, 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 and some a di time dem nothing nuh go like weh dem a think seh, my youth. A lie mi a tell, my youth? See, wi just deh as a easy youth stay, so yuh know, man, it a easy, yuh know, brother. And then yuh come so now, bam, seh, alright, yuh a try again. Bloodclaat, yuh can stand by myself. Man, yuh wah gwaan? Yuh know, shoulda stay by yuhself, Javi. Dat mi shoulda know, man. No, yuh shoulda stay by yuhself. Yuh see weh mi a talk bout? Yuh see weh mi a talk bout? Yuh gone inna stay by yuhself. Better mi did do dat, man. Then yuh shoulda stay by yuhself. Yuh shoulda stay by yuhself. So mek yuh couldn't just come reason wid mi. Mi nuh waan reason wid yuh. Mi waan talk to, yeah, mi waan talk to yuh friend and tell yuh friend. Seh wah? Seh mi done. John. Like a joke. Yeah, gwaan, dawg. Over mi other side. Yeah, gwaan, dawg. Dawg, mi reason wid dem, dawg. Just build, dawg. Yuh see mi, man, yeah. Yuh Just talk bout it. Take counseling, my guy. So, take counseling, my guy. Huh? Who a counselor? You? Now, teacher dem, man. What do you mean? The guidance counselor can teach you. Guidance counselor. Yuh nuh have no rub down and no sugar down and nothing. Everybody different, yuh know, brother. Everybody can't be same, yuh know, my youth. So what, yuh is a man weh what? Just lay down inna bed, play game? But she a seh him did even a do dat every time, mi dawg deh pon di run, dawg. Pon di run? Like speedster, dawg, yeah. A runner mi name. Yuh know, yuh a road runner. Must be a road runner. And if when mi a road runner to rascal, and every day mi deh out, when yuh a call mi, yuh nah get mi and dem ting deh, yuh done a cuss and a bawl same way. Black people hard fi please, baller. Yeah. Man, just work here, yeah, dawg. Never want. I said to you, my girl, you know, a time she want, every time, a time she want that. Yeah, a day. And so, yeah, yeah. This a look like a day and it gone, yuh know, dawg. Mi a seh, 'cause yuh coulda give her a day to rasclaat, or yuh give somebody a day and a different ting later on when yuh got yuh yard to pussyclaat, man. Just work it out, dawg. If she a seh, yo, just go and build inna yuh house, dawg. A woman, a my youth. Right now. Then from what time now? We deh deh from what time we reach round deh last night? Bout 8 o'clock. Do di maths wid mi. And mi deh round deh whole time till bout. Eh? Yeah, anyway, skip dat, dawg. Mi deh round deh from what, 8 o'clock? No, and a what time now? And mi just a come out from march. And mi a seh, yo, mi waan go wash out two likkle tings dem, brother, 'cause mi nuh waan deh a up and smell and way, baller. Yuh see mi? Mi just go rinse out two a mi shirt dem, baller. And mi a seh, yo, mi a come round, mi a come rinse out two old shirt. Yuh see mi a seh, guy? And mi a seh to her, mi sofa. Every minute yuh gone. Every minute mi gone weh? Weh mi deh? More than your yard to my yard to your yard to my yard. If mi da go over da yard deh, over da yard deh, over da yard deh, it nah be a problem, though. Yeah, what yuh seh? But mi know. So she want, she want mi fi just give her 2 hour and 2 hour. Yuh see mi just chill, dawg. I deh have to stay here with di woman, dawg. Yuh see mi right now, mi have my woman beside me all day. A good dawg, but yuh haffi learn, yuh see mi, dawg, yuh haffi. That's why everybody relationship can't be same as mi a seh, dawg, yuh see? Just hold it, dawg. Just from last night, she a give him bag a mumbo jumbo inna mi ears, yuh know, baller. Oh, wait, what you mean? Mumbo jumbo. What yuh feel mean by that? Yeah, man, seh mumbo jumbo. I can't nothing go. I don't mean teach that word, though. No, sir. Mi build a word dem, man. Mumbo jumbo. Fuckery it mean. Yeah. People a chat fuckery ears, brother. And mi seh, dawg, like mumbo jumbo. Just work it out, dawg. Word dictionary and tell dem, man. See, I did like how she can, she reason with her better than me for a reason. With her then, no? So all a this yuh have inna yuh house? Yuh clothes, huh? Apparently. Is a basket yuh have? Right. They get throw out. Rasclaat. So come on. Yes. Mi have medicine still, yuh know. Just work it out, dawg. Dawg, a mash up di place, dawg. Calm down, boy, yuh. Just work it out with yuh woman, dawg. Not to get people involved, dawg. Mi don't even want to involve tonight, dawg. Mi don't know why she come round here and a mek it look like seh a some loud up ting, dawg. Yuh see mi a seh, my youth. That's why we just a keep it pon. That's why we just a keep it pon di low, dawg. Get what yuh seh, dawg? So we just a keep it pon di low. 'Cause mi know yuh is a man, yuh know, dawg. Mi nuh loud up my business, yuh know, brother. Yuh see mi a seh. Come like when phone silent. Can't know. Yuh see mi? Seh, but mi a seh, like, a between di four we, dawg. Yuh see mi? Just work out di ting with di woman, dawg. Yuh see mi, dawg? Ground work out, fi work out. Round weh? Which way yuh yard mi a talk bout? Oh, must round yuh yard, 'cause yuh nah come back round a my yard. Mi nah, no problem no inna it. So yuh nah come back, just work it out, man. She seh she nuh want mi round her yard, so yuh want mi do? Mi nuh want him round a mi yard. So mi fi do? Go barge in a people dem place and a nuh my place. Anything, then dem time yuh get disrespect, baller, yuh know. A weh him do? A weh him see? A weh him do? She a seh him nah easy, dawg. Him always deh pon di run, dawg. And if it's a next woman, di dawg have her. Well, rasclaat. Well, dat a weh she basically a seh, dawg. Yuh see, either him have a next woman or something, dawg. Yuh see mi? Yeah, dawg. If Bed him hear seh mi deh round deh a batterize him, and so him done come tell yuh to done. Batterize who? You. Who yuh can batterize? Yuh nuh know. Mi nuh stand up and tek no lick from nobody. Yuh nuh know when mi a batterize yuh. Yeah. Lick just start chew and You can be prosecuted for that. Batterize. Yeah, no, man, that's a word. Nah, what? Him wanna tek this fi a joke thing, dawg. But a nuh joke, mi a joke out the thing, man. Yuh a talk bout yuh a lick who? Did yuh hear? Mi a one bitch nuh tek no lick from nobody. Yuh nah know, when yuh hear mi a seh lick a just dash pon yuh, yuh nah see it coming. When yuh mother beat yuh, Kira, she know when time she a go beat yuh, more than lick just start dash pon yuh, is either yuh dash back lick or yuh run, weh yuh can do? Talk truth deh, Kira, when yuh mother a beat yuh, weh yuh a go do? Yuh a go beat her back? Or yuh run, weh yuh do? See yuh, yeah. Yeah, man, yes. Leave mi deh, man. If I go work yuh out, alright. But run mi talk to her, man. Oh. Go round a mi yard, mi talk to yuh, man. Mi clean out mi clothes dem and settle mi mind and go listen to music. Cause two people out here, mi nuh get louder, yuh know. Yeah, just calm. Just calm it down, dawg. Give mi dawg, alright. She a go round di walk wid her, go round and something, dawg. Dawg, no, cause she buy clothes, a throw dem bout di place, dawg. Big, dawg. Yo, bring dem here back round here, yeah. Away, away, away. You. You know you can be prosecuted for that. Well, well said. Yo, we could take a walk, yeah, dawg. Free because too much people in here. Yuh sure him nuh in deh? Him in deh, him nuh go in deh. Look if him gone run over somewhere. Watch him baby a laugh. Hmm? Yeah, watch him a laugh. Yeah, so mi nuh go out a chief fi do it, cause him seh, cause him vex, yuh know, yuh see him a walk off, mi nuh know if him a cool down him brain. Yuh hear man seh him a drink, him a cool off him brains and come talk to mi. But mi nuh just see Javier walk go over here. Javier go inna yard. Javier nuh go out deh so. Yuh know wah deh so when Javier go inna yard. Gone a him father gone lock up. Mek mi go over deh. Mi? Mi nah get inna dis, a something yuh haffi go sort out. Dat a something yuh haffi go sort out. Mi nah go over dat. Just give mi Come on, man, idiot. Javier seh yo. Video a go over deh. Hey, boy, who yuh laughing? Yo, so, go on video right there seh now. A boy Flex never know seh. Di dawg a seh, yo, him convince, I mean, just haffi tell di dawg seh, yo. Yo, Javier, don't give in and tell her no, dawg. Yeah, so what we a go do now? So what we a go, watch her pre what a go on. Javier. Yeah, so watch yuh now, no? We a go go watch inna di day. Yeah, man. Yuh a go watch inna di day. Yuh see mi, so mek she go on. Oh, mek sure nuh prank mi, yuh know, dawg. Prank yuh, bro. Come to prank yuh, mi nah video, no. Mek sure, yuh know, dawg. Mek sure yuh nuh prank mi. So pre what a go on. We a go watch it, dawg. And then she a go wonder what a go on, this and that, yuh see mi? Yeah. And then when she fall back, yuh know. Convinced. Yes, so Flex nuh believe, one a dem believe, and mi just a tell him seh, yo. Yuh see mi? So what a go on now, Javi? So what a go on, yeah? So when they convinced? So what a go, I want to them man. But Javi woulda walk with the same thing, I never know though. But Javi woulda walk, mi a tell him seh, yo. Mi a tell him seh, yo. No, no. Yuh see when we forward him back? Yuh see when we forward him back? Yuh a go seh, yo, right now. No, what a go go on is that. What a go go on is that. Before we cut, Yeah. Yuh a go tell her seh, yo, yuh a go think bout da relationship yah, yeah, man. Yuh see mi? Yeah, before yuh cut. I think bout this and come back, yuh see it? Yeah, mi think bout it, yuh see mi? Mi a touch di road, yuh see mi? So yuh see when dat gwaan now? Jump and put on clothes, but mi a go somewhere. Mi a tell yuh nuh gwaan. Gwaan. See mi a tell her stay. Gwaan. Fuck, yuh nuh come back and see mi somebody else stay so round, wrap round mi and yuh go stay so. Dawg, yuh nuh hear she seh a prank, dawg? Yuh nuh hear she tell yuh seh a prank? Yeah, it's a prank. Alright, so now we are on the way to Ochi. So Jave girlfriend is back. A call she a call yuh? So him see him girl a call him because she think seh we a go and play along. So she a go wonder weh him gone. Yuh get mi? So just go and play it. Go and play it off. Yeah. A she dat? Yuh see, same thing. So yuh just go and play it off. She a go wonder weh yuh gone. Yuh seh a Ochi we a go, but yuh waan prank mi. Later, mi gone lef yuh. Memba dat. Alright, so at the moment, we deh pon we way a Ochi, but we stop a Sovereign, yuh know. Fi see mi end up all pon one a my dawg dem too, yuh know. Day one, yuh know. Like di dawg have him courier service, yuh know. DJL Courier, yuh know. DJL Courier, see it, man. A hottest thing inna Portmore right now, yuh see it? Yeah, info go down inna description. Yeah, man. Yeah, man. Anything yuh want, any delivery, KFC, see the Popeyes, anything at all. If yuh want your bill fi pay, anything. Bank transaction, anything. Zip mailing, anything. Yuh see it, just link up DJL Courier. See number deh. Ah, mad. So we deh a get something fi consume before we go over, yuh know? Ochi now, so Jave girl deh deh now. Head must a mash up. Alright, I'm out. Yeah. So we just reach inna North Coast, right? Town, yeah, yuh know. Yeah, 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 yeah. Yeah, so right now. Right now, she don't even know what we a do, yuh know. So fi him girl, yuh know, think seh, no, no, maybe she think him up to something or whatever, I'm not sure. Probably, maybe. Yeah. So, but right now, 'cause memba, yuh know, she waan prank him and it turn back pon she. Yeah. So right now, him just lef out a yard. Yeah, lef out. She nuh know weh him gone. She nuh know weh him gone, yuh see mi? So dat a gwaan now. We a go and catch up wid some likkle vlog, yuh know. But a weh we deh now, Richmond Estate. More is yet to come. Definitely. And dem people deh, we nuh waan see youths dem rise. We nuh support people weh. Nah seh a word, man. Just watch out. Mad thing. Stress out, man. A yuh seh bwoy dem, man, him nuh gone nowhere. Yeah, yuh see him? See bwoy, bwoy, man, have fun, watch him. Yeah, man. She a call yuh. Yo, what area? Wait, it copyright, mi nuh want it play. Yo, mi hang up inna my youth, mi hope nothing nuh wrong inna Jave. I mean, like yuh know seh I just bought a $40 million house. Yuh see, I love prank people. Yuh can't take prank. Come video this fi mi, the CJ. See how yuh talk. Mi end up get prank? Yeah. How mi get prank? How dat take kick a while ago? A frog? Bush, man. Oh. How mi get prank, CJ? Oh. Man a tell mi everything weh a gwaan already. What CJ tell yuh what? Yo, mi tell him it from first. Man seh yuh feel like CJ nuh tell yuh nothing, yuh too lie. Well, dem nuh better go out there and fight now, yuh know. No. So, nah, no violence. Man, man, yo. Yes, come on. Man.